Ini udah kamu lihat ya? Yang ngaco bego. Itu udah. Udah nah, serius. Elah gengs. Udah kita Dimulai gak tuh? Jadi nungguin dulu ya. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube kita, Sanggar Renang Pau. Kali ini kita akan mengadakan live streaming, yaitu dengan tema Takjil Ramadan 1. Mau tahu keseruan kelanjutan ceritanya? Saksikan di channel YouTube Sanggar Renang Pau. Check it out. Panik panik. Panik. Emang udah ada di? Nah, itu udah ngomong. Berapa lama aku memikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kembali lagi bersama kita Sanggar Lenong Paok Silaturahmi. Masih ingat saya, Bang Ti? Ya, nama saya Muhammad Rafli. Sekarang kita ini lagi live streaming apa ya? Ada yang tahu gak temanya apa, judulnya apa? Jangan lupa nanti Ngabuburit, Bang. dapat gift, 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 dapat gift. Gift bukan hadiah, sabun. Oke. Ya, hari ini kita bertema tentang takjil Ramadan. Oke. Takjil Ramadan. Kita bertema takjil Ramadan. Hari ini saya nggak sendirian aja. Nanti bakal saya panggilin satu persatu. Kita bakal tanyain apaan sih yang diperluin, apaan sih yang dibeli, apaan sih yang dimakan, apa dia beli takjil Ramadan ngutang, apa duitnya kurang, apa gimana. Nanti kita saksiin deh. Sekarang semuanya nih yang di rumah nih, jangan lupa di share, di like, di komen, di subscribe, dipencet loncengnya sampai Benyek. Thank you. Masih inget ya berarti ya semuanya ya. Hari ini kita ngabuburit bareng Sanggar Lenong Paok Silaturahmi. Ya, saya kagak sendiri. Saya di sini, kita panggil aja langsung ya. Oh iya, jangan lupa di share ke keluarga-keluarganya. Kita live-nya nggak hanya di YouTube doang, ya, nggak hanya di YouTube, di IG juga ada. Kita live di IG. Beneran nih, kita live di IG. Pokoknya jangan lupa dah. Kita live di IG. Nih ya. Pokoknya buat semuanya langsung aja deh. Apa? Langsung masuk aja. Langsung masuk, langsung share, langsung kirim ke semuanya ya bahwa Sanggar Lenong Paok Silaturahmi lagi live. Kasih tahu keluarganya. Kan enak kita ngabuburit ya kan. Kita sambil abis masak nih taruh nih, abis goreng bawang taruh ya kan, abis ngapain lagi nih, abis bikin kolak taruh, abis bikin sop buah taruh ya kan, kita Apaan, taruh, Bang? taruh makanannya bang, maksudnya bang, taruh makanan, sajiin di depannya, kita sambil nungguin azan maghrib berbuka puasa. Nah selain itu kita sambil nonton Sanggar Lenong Paok Silaturahmi gitu, kita ngabuburit bareng-bareng. Pokoknya nanti Bang ngetainan bang, apaan tuh? Ngeblur. Ngeblur. Iya. Apanya tuh yang ngeblur? Muka lu kali ngeblur. Busek. Muka kita ngeblur. Iya bang. Kalah. Yang Apa? lain. Dan macem-macem nih. Kita mau ngapain bang? Ya kita di sini pengen ngobrol-ngobrol aja nih. Kita ngobrol-ngobrol asik aja, ngobrol-ngobrol santai. Gimana sih ya kan, apa aja sih nih ya kan yang diperluin nih ya kan. Ya kita sapa-sapa dulu ya bang ya. Nah iya. Jangan lupa juga bang, langsung ngapain bang? Oh iya, jangan lupa nih yang di rumah nih, jangan lupa di like, di komen, di subscribe, dipencet loncengnya sampai Benyek. Sampai benyek. Thank you. Ya, oke. Oh iya, Kopinya kita mana itu katanya? Mana? Dah kopinya mana? Jangan dulu bang, ini masih puasa. Tadi sih ada yang naruh di rumah nih. Kagak sopan banget saya, kagak seneng banget bang, pakai kagak demen saya. Ada orang nih naruh teh nih. Ya, di tengah-tengah nih, di depan rumah nih, tengah-tengah meja naruh teh. Apa? Terus saya cobain manis banget. Terus siapa yang nyoba itu saya ya ilah kata siapa yang naro ini, saya kesel itu sampai sekarang. Saya cobain kemanisan, Bang. Siapa yang naro itu? Makanya bingung saya. Ya kita sapa-sapa dulu nih ya. Kita sapa dulu, sapa-sapa dulu ya maksudnya ya. Mohon maaf, mohon maaf. Kita sapa-sapa dulu buat obrolan santri. Semangat. Terima kasih obrolan santri ya kan. Mulyani takjil takjil. Lihat dia jualan takjil takjil ya kan. Marni Samangi ngeblur. Iya bang, pokoknya di zoom aja bang, agak deketan bang, di zoom biar nggak ngeblur bang, ya kan. Saun seni, kopinya mana itu? Leset belum bang, belum bang, belum. Ntar bang, kopinya bang, ini lagi mendarat ke atas kopinya, ya. Terus takjilnya habis emang apa bang? Masih, masih. Takjilnya habis sama siapa? Lah kan belum ada, makanya kita siapin nanti, kita siapin nih takjilnya nih, kita sambil ngobrol-ngobrol nih, sambil ngobrol-ngobrol. Jangan lupa di share ke keluarga-keluarganya masing-masing, di share pokoknya biar banyak yang nonton, oke? Ayo, apa ya? Ada di rumah ada yang mau ditanyain nggak? Nih buat yang di rumah nih yang lagi nonton, ada yang mau ditanyain nggak? Pokoknya di share terus, di share. Nanti kita bakal ngadain giveaway yang banyak nge-share, yang sering masuk, yang sering komen, kita bakal ngasih giveaway. Dan yang komennya menarik atau pertanyaan, nanti ada pertanyaan-pertanyaan nih, tanya jawab nih, pertanyaan-pertanyaan yang menarik, nanti kita bakal ngadain giveaway pokoknya, oke? Kita bakal ngadain giveaway. Ya, pokoknya keren lah giveaway-nya, enggak ya, enggak yang iya, enggak yang itu, ya itulah maksudnya, enggak ada yang ya pokoknya nanti tungguin aja. Pokoknya komen yang paling banyak masuk, yang sering nge-share, yang pertanyaan bagus, kita bakal kasih giveaway. Tungguin aja, oke? Iya. Nah, ada yang mau ditanyain kan yang di rumah nih? Tuh, mana tuh bang? Ah, bang. Ntar gua situ katanya bang, tunggu Ntar aja gua kesitu bang. Tunggu aja bang. Ngapain kesini? Ngapain kesini ngapain? Jangan. Siapa bang? Hah? Siapa itu? Itu Bang Mulyandi mau ngapain kesini? Itu ponakan kita. Ya. Mau ngapain kesini kagak ada lauk? Iya. Ayo. Ada lagi gak yang mau nanya? Tanya dong. Aduh. Ayo. Kita tanya yuk, apa yuk? Enggak masuk dalam nggak jelas nyambung. Yo. Sekarang nanti kita bakal tanya-tanya sama Bang Arafik ya. Sama Bang Arafik. Kita siap-siap menanyakan sama Bang Arafik Fatur Rahman. Bang Arafik coba masuk Bang Arafik. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang separuh semua nih ngumpul. Ente puasa ya? Apa emang? Oh kadal. Ante puasa nggak mau kadal. Bang. Minum minum. Minum. Puasa. Puasa. Puasa dia puasa. Keren gimana? Iya, kirain lu maksudnya batu kan kita keselak ya kan, nggak namanya temen ya kan, kita bye-byein Gitu juga bang, puasa bang. Minum kan dibilang minum. Puasa. Oh, puasa. Bang nih kita bacain dulu nih bang. Apa tuh? Dari Bang Saiful Bakri apaan bang katanya bang? Bang itu emang kalau pakai sarung emang di situ bang? Mana? Kalau pakai sarung? Biasanya di pala. Ini karena lagi ini di sini. Ayo guys, kita baca ini. Bang Saiful Bakri. Ah. Semoga Sanggar Renang Pak silaturahmi ke depannya lebih baik. Amin. Bisa menjadi kebanggaan orang Betawi. Amin. Orang Condet. Amin. Terima kasih Bang Saiful Bakri. Bang Saiful Bakri. Bang Saiful Bakri. Bang Saiful Bakri yang mana tuh? Saiful Bahri kali. Bahri apa Bakri? Bakri. Wah pokoknya kita nggak tahu dah. Ya. Udah banyak Doain banget. aja, Bang. Pecinta-pecinta Sanggar, fans-fans setia Sanggar, pokoknya terima kasih buat sahabat Sanggar yang udah support kita, yang mau di Condet, di luar Condet, yang di luar negeri, mau yang di dalam negeri, pokoknya terima kasih banget semuanya. Semoga kalian hidupnya pada berkah selalu, dilancarkan segala urusannya, oke? Amin. Terus ada siapa lagi nih bang? Ya, ada Mulya Andi, katanya mukanya buram semua kayak hidupnya. Sembarangan Gaya hidup yang buram. Hidup siapa yang buram? Hah? Ngadi-ngadi. Hidup siapa yang buram? Jangan ngadi-ngadi hidupnya. Ada siapa lagi nih? Siapa lagi Ada Bang? kereta api kita official. Wow, kereta api official. Ini dia yang ditunggu-tunggu. Kita nonton cuman kelihatan kaki sama badan, mukanya ditutupin. Kagak, emang begitu kuan. Coba deh. Di dulu deh, ntar deh ya. Ntar sabaran, Bang. Ini mungkin emang fokusnya kurang kali, Bang. Emang mungkin karena muka kita terlalu cerah, terlalu jernih gitu. Jadi memang ya kebanyakan gitu, Bang. Ini ada lagi nih, Bang, yang nanya nih, Bang. Oh, ya, kebanyakan nanya apa? Dari Saipul Sakri. Saipul Sakri apa Bakri? Tukang sampah itu. Jangan dong. Saipul Bakri Apaan mau tuh? Bertanya dong sama Bang Rafli. Wes, iya Bang, apaan tuh? Apa nih program kedepannya sehabis Lebaran? Program kedepannya terus apa Akan lagi? tetapi apapun program kedepannya, saya mewakili keluarga besar Betawi Santuy selalu mendukung. Wow, wah Bang Ipul, mantep Ternyata nih. ini Bang Ipul ya. Bang Ipul nih ya. Yang ini kan, yang rambutnya gondrong itu ya? Iya, yang Oh, rambutnya gondrong ke depan. Iya, belakang. Oh, belakang ini salah. Ya. Oke, buat Bang Ipul nih ya. Anak dong. Itu nggak ada gondrong ke depan begini dong. Nggak ada berat. Lupa. Oke, buat Bang Ipul, insya Allah program kedepannya sehabis kita apa namanya di bulan Ramadan ini, sehabis Ya. Belum. Sehabis bulan Ramadan ini, sehabis Lebaran, insya Allah programnya kita ke depan kita bakal lanjutin lagi film-filmnya, terus vlognya, podcastnya, sama live streamingnya, dan apa satu lagi? Hadro. Nah, hadronya kita bakal jalan lagi, tarinya semuanya kita bakal, insya Allah kita bakal jalan lagi. Semuanya. Pokoknya media sosialnya bakal melejit lagi, insya Allah doain aja yang terbaik pokoknya. Amin. Intinya sih kita pengen jalanin semuanya habis Lebaran. Pokoknya langsung start jalan pokoknya. Mantep Ya, deh. pokoknya terima kasih buat Betawi Santuy selalu Oh iya, terima kasih juga buat Betawi Santuy nih, buat Betawi Santuy yang selalu mensupport kita ya. Yang selalu mensupport kita walaupun istilah kata baru ngejeplos, tapi namanya udah tercemar di mana-mana. Terkenal, Oh, terkenal, salah ya. terkenal. Nah, pokoknya buat Betawi Santuy keren banget. Buat Bang Ipul mantap. Mantap. Thank Nih, you Bang Bang, Ipul ada ya. lagi nih, Bang. Bantu siapa? Dari Bang Soun. Bang Saun. Oh, Bang Saun. Bukan Soun. Bang Saun Sani. Coba tanya sawinya dipisah gak? Ya, iya. Yang pedes kupingnya sobek. Jangan dong. Ya. Apaan Bang tuh? Saun Sani. Bang Rapi kedekatan dari kamera jadi kelihatan imut. Hai. Bukannya imut, bukannya imut. Bukannya imut. Mukanya nggak jelas, bilangnya begitu bang, nggak sih? Kalau kagak mau ya kagak apa-apa, kagak. Apaan tuh? Ini mau nanya nih, Bang. Nanya apaan tuh? Biasanya ente kegiatan sebelum berbuka puasa itu ngapain sih? Sebelum berbuka puasa? Iya. Ya nyari takjil, kita jalan-jalan sore, ngabuburit. Keliling dah tuh ya, nyari-nyari apa namanya? Nyari botol bekas, sampah. Ngomong-ngomong nih gak gitu mulu ya, mulut lu bau. Enggak mulutnya bau. Cuman ya emang kan namanya orang puasa. Itu lah bunuh diri, itu namanya bunuh diri sendiri, jangan. Terus takjil yang sering lu beli apa nih, Bang? Selama bulan Ramadan. Banyak lah. Banget ya. Banyak banget. Jangan bunuh diri, jangan. Banyak Bang, takjil yang sering di apa? Beli. Ya, Apa yang dicari? Yang lu cari dan yang lu beli dah. Ya kalau yang dicari, Banyak itu. yang dicari pastinya banyak Bang. Namanya orang lagi buka puasa, orang pengen buka puasa nih, kan pasti kan apa aja nih. Ya kan kalau orang lagi puasa pasti apa aja dibeli, pengen dibeli nih. Iya. Aku pengen beli gorengan, aku pengen beli sebuah, aku pengen beli martabak, aku pengen beli tahu, aku pengen beli motor, mobil, rumah, ya kan segala macam. Ini kan temanya puasa. Iya kan maksudnya kalau sampai kelewatan gitu. Salah-salah ya, berarti oh, jangan sampai kelewatan makanya gitu. Ntar dulu, ini mobil rumah ngapain? Ya kali mau digadein Lu gitu. keluarga mau buka puasa. Ya, jadi kan kita kan banyak nih, kita banyak nih yang kita cari nih kayak gitulah. Tapi pas kita buka puasa nih, kita malah kagak makan. Minum doang ya. Nah, minum sama paling ngudut kalau nggak ngerokok. Nah, itu udah kenyang banget. Itu paling utama sih ya. Heeh, sama jangan lupa korma. Korma tuh, Bang. Korma. Iya, yang modelnya bagus dah kayak anggur dah. Kalau aneh kan sering makan korma ya kan. Yang Kalau mana tuh? Kan Iya. Arma kan ada Sunari sama Ah, bukan Sunari dong, Sukari. Oh, Sukari maksudnya. Sukari, Iya. terusnya Najwa Shihab ya kan, makan Najwa. Ini kan namanya korma, ini sama sama. Najwa siapa? Yang biasa di Metro TV. Bukan Metro TV dong, Apaan? Trans TV. Najwa Shihab bener kan? Iya bener. Kan Ajwa, Ajwa. Gini susah orang kagak pernah makan korma begini. Dia coba disangka korma, begitu jadinya. Terus nih, Bang, Apa lagi? Kan Pas yang paling paling apa sih namanya? Kan ente kan paling suka beli ini kan ya, lontong, goreng-gorengan. Heeh. Nah, lontong tuh kan, lontong yang paling suka ente beli itu lontong isi apaan, Bang? Lontong paling tergantung sih, ada yang isi ayam, terus isi sayur, Ya, terus? Isi oncom, kupon haji, terus yang kulkas dua pintu, itu ada, Bang, itu Itu biasanya. lontong. Hah? Lontong. Bukan itu. Lontong ke toko listrik. Bukan. Jadi banyak, Bang, itu, Bang. Banyak ya. Tapi yang paling favorit itu lontong isi apaan tuh, Bang? Kalau saya mah oncom sih, karena enak kalau oncom tuh rasanya tuh ada pedes, ada manis, ada asin, pokoknya gurih dah, sedep dah rasanya dah gitu kalau oncom. Enak tuh ya oncom ya? Enak. Oncom tuh kayak gimana sih? Itu yang kotak yang modelnya udah kayak bantal gitu. Iya, yang modelnya kayak bantal terus gurih dia modelnya gitu. Ya taruhlah modelnya kayak bantal penjara gitu, Bang, gitu. Keras dong. Enggak keras, cuman apa, empuk gitu, Bang, karena Tapi kalau udah dimasak mah enak ya. Iya gitu. Kayak lenca gitu-gitu yang bulat-bulat, gundu ya. Enggak gitu dong. Ini kan konsepnya kan lontong nih. Iya. Terus nggak jadi kelenca, itu namanya buat hidangan makan kita. Iya. Kalau ini kan diblebesin ke dalam lontong gitu, Diblebesin dikukus, siapa itu, Bang? dimasukin, Oh, dimasukin. dimasukin, Ya, terus bunyi, dibungkus, Iya. dibungkus, disolatin, dikuburin baru. Itu mah mayat, bukan lontong. Oh, salah. Iya, Mayat itu. bentuknya sama kan? Iya, sama, ya. Iya gitu, Bang. Sama. Terus apa lagi sih, Bang? Nah, terus lu kalau mau beli es nih ya, yang buat keluarga-keluarga itu biasanya lu beli es di mana? Oh, kalau es gua ada satu favorit. Itu langganan gua dari gua segini. Cilamat. Iya, Itu maksudnya amat segini. dari gua Dari kecil segini. nih, dari Iya. gua kecil itu langganan gua sampai gua Kalau sekarang. emang dari dulu sampai sekarang lu pernah kecil? Enggak, maksudnya ya nggak pernah gitu. Oh. Pernah sih dulu kecil, cuman karena direndam sama minyak tanah jadi begini modelnya gitu. Iya. Nah, Abang dari karet, Bang. Bukan dari mentahan ban, Bang. Bang, tolong itu aja kameranya, Bang, katanya ngeblur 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 aja, Bang. Aja, Bang. Ke bawah, Bang, ke bawah, Bang. Bawa. Heeh. Itu bukan drone. Udah ajan maghrib di Bali, Bang Ipul. Apa tuh? Coba. Ya, Bang, kita bacain lagi nih, Bang, ya. Bacain lagi nih, apa nih namanya nih? Official. Condet Official, assalamualaikum. Nggak fokus kameranya. Waalaikumsalam, Condet Official. Insya Allah, Bang, tadi fokusin, Bang. Kafriani, Om Rafli mandi mandi makruh ya. Kelihatannya puasa Om Rafli. Kelihatan kelihatan Puasanya Om Rafli. Mandi makruh. Mandi makruh. Mandi dari pagi siang. Cuman di situ nggak perlu, Bang. Agak dikit sih, dikit. Nah. Kalau mandi sih ya nggak makruh, cuman kalau mandinya sambil nelen gayung, makruh kok gitu masalahnya. Itu lapar apa ngapa, Bang? Ya kali gitu Ya, ada terus. kecicipan gitu. Bang Ipul. Apaan? Selamat menjalankan ibadah puasa buat semuanya. Iya. Terima kasih Bang Ipul. Salam. Selamat Kok salam sih? Iya. haji dan umroh. Bukan, ini puasa, bukan Oh, haji dan salah ya. umroh. Ya. Bukan Terus pakai travel. Ayo ini lanjut. dari Bang Saiful Bakri lagi nih. Nah, Bang Saiful apaan? Azan katanya? masih lama apa, Bang Apik? Ya masih, emang di situ udah azan. Ntar dikit lagi, Bang. Jam 15 jam 17 17.36 itu Terus untuk nih wilayah Surabaya. dari Bang Bihun Sani. Saun. Oh, Bang Saun ya. Temennya toprak. Jangan dong. Atau- Kan namanya bagus, Bang Saun. Iya. Apa tuh? Udah azan maghrib, Bang Ipul, di Bali. Iya, jam 15.36 juga ini jam 15.36 17.36 17.36 juga itu udah ajan, Bang, di Surabaya, tapi bukan di sini. Nah, ini terus dari Kafri Ani di Surabaya juga, Bang Saun. Iya benar, benar, Pok, benar, Pok, Empok benar banget, Empok benar, Ini jadi Empok Terus. benar. Dari Mulia Andi. Nah, Enci. Weh, apa? Enci Bang Apa, Enci Tom? Sapano. Terus dari Bang Saiful Bakri nih. Bang Saun, di Rusia kok belum azan? Di Rusia ajannya pakai rudal, Bang. Bang, pertanyaan nak. Nggak ada yang menarik, Bang. Pertanyaannya menarik apa, Bang? Oh iya nih, Bang, gue pengen nanya sama lu, Bang. Apa nih, Bang? Ah, lu kalau misalkan beli takjil nih, apaan sih yang lu beli? Oh, gue biasanya di rumah gue beli lontong. Nah, Sama tuh lontong. Lontong, terus Tahu, tahu, tahu bakwan. Bakwan. Bakwan gue nggak terlalu doyan buat keluarga kalau bakwan. Ah, terus Apalagi tuh namanya yang kolak pacaran sama Cina. Kolak pacar Cina, Oh iya, bukan kolak kolak pacar sama pacar Cina. Cina. Iya. Ntar ente dijual sama Cina. Terus satu lagi ini. Es campur. Es campur yang di sono no, yang Mana? beli dua gratis satu. Oh, beli dua gratis satu. Ada di mana sih? Tapi setiap hari Jumat doang. Nggak begitu konsepnya. Kita beli es campur, es campur. Jangan yang beli dua gratis satu, nggak begitu. Enak. Banyak. Banyak. Wah, enak banget itu pokoknya. Bagi pemirsa yang mau beli es campur, di situ ada di depan klinik Medika, dagang masuk ke dalam. Itu rumah kita, Oh, itu beda. rumah situ Itu ya? rumah orang. Oh, beda, beda. Heeh, cuman kita ngontrak ke situ juga, ntar kita pindah ke sedikit. Iya. Terus nih Bang, Jangan disebutin. gue mau nanya nih sama lu nih, gue nanya aja ke lu. Ya nanya apaan? Lu pernah nggak sih beli es nih, tapi sekali minum langsung batuk? Oh, kalau itu mah maksudnya ada gitu, ada. Cuman nggak semua kita beli es itu langsung batuk gitu. Ada pernah saya beli es nih, beli es buah nih kita. Sekali minum nih batuk nih, keluar kupon haji. Keluar kupon haji batuknya. Es tuh, es. Hah? Es. Bukan, Pak Hajinya keluar sekalian. Gitu. Enggak gitu, maksudnya kita ada, cuma ya nggak sekali batuk. Jeda berapa jam, berapa jam, menit, kan, iya. jam. Kalau kita langsung minum, terus kita langsung batuk, buat apa kita minum nih? Nggak usah minum gitu. Terus ente kalau apa namanya, kalau beli kolak isinya apaan Bang? Biasanya gue sih doyannya pisang. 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 Terus? Pacar Cina. Pacar Cina. Ubi itu, biok oren. Oh, Eh, yang ubi. bulat-bulat tuh, bulat-bulat apa sih yang kayak biji salak? Oh, gundu, lereng. Bukan, makanan. Kutil, kutil. Kutil lah bang saya. Kutil penyakit dong. Masa dia makan kutil sih? Yang bulat-bulat yang warna oren. Yang bulat-bulat bukan kutil. Oh, yang bulat. Bisul. Jerawat. Yang bulat-bulat warna oren. Ini buat Bang Opel ya. Bukan kutil. Jerawat. Jerawat. Bulat-bulat. Oh, ini Makan cendil, nanas. cendil. Cendil, cendil. Yang bulat-bulat warna oranye tuh yang bikin pakai sagu, ya kan bikinnya pakai sagu. Terus pakai ubi tuh di Coba bikin dulu, biar saya tahu. Coba bikin dulu, beli bahannya dulu, Bang. Biar saya tahu. Kan ditumbuk tuh. Heeh. Pakai sagu. Mata ikan. Bukan mata ikan juga dong, keras. Akar harus dicabut. Ah, nih gue pulang nih. Oh, saya tahu. Apa tuh? Kapalan, kapalan. Namanya kapalan nih. Nah, Ini kapalan mah biasanya di aspal panas. Yang ubi, ubi. Iya, dari ubi, Ubi. pakai sagu terus direbus gitu. Ah. Pakai Biji dikolak, salak. dikolak. Nah, Jangan iya biji biji salak. salak. Maksudnya bukan dia bisul. Ini kok bisul sih? Kutil lagi. Buat abang saya nih. Sabar. Lembek banget. Iya. Ikutin dulu Bang, di rumah Bang, suruh ngapain Bang? Ikutin dulu Bang. Yang di rumah jangan lupa di like, komen, di subscribe, dan dipencet loncengnya sampai Benyek. Oke, jangan lupa. Bang, Terus baca, ada makan lagi nggak tuh? baca lagi nih apa nih nih? Oh, Adelia Dinda, Bang, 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 Bang. Tut. Apa yang maksudnya Bang Bang Tut? Apa Bang Bang Tut? Akar kurang kaling. Iya. Kalau puasa lupa Bang, siang-siang makan nasi sebakul sama es mangkok. Tuh, kalau puasa lupa makan, kalau puasa nih dia nih pas puasa lupa nih. Hukumnya kali maksudnya Bang itu. Oh, hukumnya. Hukumnya itu kenyang Bang, insya Allah Bang. Hukumnya kenyang insya Allah, maksudnya gitu. Makan nasi sebakul, es mangkok kenyang, alhamdulillah. Hukumnya kenyang. Ya dosa merabal, gitu. Kagak boleh, kagak baik. Kita lagi puasa. Kita nih melihat aja nih, melihat kayak atau kita memikirkan aja nih, oh kayak wah es buah enak banget. Oh itu kita udah batal, nggak boleh ke makruh Bang. Jatuhnya. Ini dari Ya Pok ya. Elang-elang arozen aro aloyorenka. Heh, elang, elang. Bang Apit, kenapa buka mesti yang manis-manis? Kan aku nggak suka yang terlalu manis. Kok Bang Apit maksa? Kan karena emang udah hukumnya yang manis-manis dulu. Elang, bapak lu nolang. Kok maksa? Kan dia belum jawab. Kan dia belum jawab. Iya. Kok nggak jadi maksa? Heeh. Nggak ada konsepnya begitu dong. Belum nanya. Reno, ulang, ulang. Aloyorenka. Bapak lu tahu ulang. Gua nggak Terus, sensor lang. Dari Mulyani dia, dari Mulyani dari tadi emang nanya mulu dia. Iya, Masya Allah. Buat Mulya Andi, buat Bang Pin, Enci, live-nya ajak nenek dong biar tambah rame. Gak ada urusan. Gak ada urusan. Gak Di ada sini urusan. nggak ada bantal yang keras. Gak ada urusan. Lu sama nenek lu mau lu. Hah? Udah skip kita pakai Nggak lagi. ada, nggak ada Bang ngomongin Saiful Bakri keluarga, nih. nggak ada ngomongin keluarga. Bang Saiful Bakri. Buat Bang Saiful Bakri. Pertanyaan saya yang terakhir. Kapan nih Sanggar Lenong Pak Silaturahmi mengadakan bagi-bagi takjil? Dan bila ada yang ingin berpartisipasi harus menghubungi siapa? Nah, pas banget pas tuh. banget nih, guys. Kita ngomongin takjil. Takjil. Oh takjil. Kita ngomongin takjil, insya Allah kita bakal ngadain takjil tanggal 21 April tahun 2002. 22 1000. 2022. Iya tadi ngomong gitu. 2002 lo Oh iya salah kita main dua doang bang, emang apa sih? Iya kurang atuh. Tanggal berapa bang? Tanggal 21 April 2022. Tahun berapa? Tahun 2000 2000 1000 2000 1000 2000 1443. Hijriah. Aduh ini nggak pernah makan bangku sekolahan bang, dia makanya papan tulis, meja, kapur, darius, ya gitu dia. Pernah makan bangku sekolahan gitu makanya. Salah. Ya pokoknya buat semuanya nih ya yang pengen Berpartisipasi untuk menyumbangkan makanan, ataupun barang takjil, ataupun yang lainnya, Kami nggak nerima. Kami menerima. Kami nggak nerima gitu. Oh, kami menerima. Jangan salah dong. Salah ya, salah ya. Dong. Kita untuk berbagi-bagi berkah, kita menerima. Silakan aja yang Silakan menerima, aja. yang menerima, yang mengirim. Silakan di DM ke Instagramnya. Ntar di bawah sini. Nggak ada. Ini kan langsung live kita, bukannya editan, nggak ada. Ini no settingan ya. Ini no settingan. Pokoknya yang pengen Berpartisipasi, berpartisipasi untuk menyumbangkan makanan, dan minuman, apapun itu yang namanya takjil kita bagikan kepada bukan mamang mandi. Ini gobang. Lupa, Ini lu Apit. Nah, tanya mamang mandi. Nanti di DM aja langsung, di DM ke Instagramnya. Apaan bang namanya Instagram? Sanggar_Lepok. Ya, itu. Bisa langsung di DM. Di DM langsung atau di chat contact person yang ada di bio atau yang ada di description Sanggar Lenong Talkshow. Nah. Oke. Langsung di WA aja ya abangku, empok-empokku, sahabatku, keluargaku dan sahabat sanggar semuanya. Wah. Tanggal berapa, Bang? Tanggal 21. 21 April. Ya, tanggal 21 April. Ini Bang, insya Allah sih Bang, saya pengen mesen nih buat bagi-bagi takjil nih. Gue ngomong ribet banget belepetan. Gue makan permen juga nih lama-lama. Mulutnya bau. Kan lu ngomongin diri sendiri. Ya, terus, terus. Iya Bang, insya Allah Bang. Iya, gua sih pengen nyumbang juga Bang, kalau buat bagi-bagi takjil Bang. Gua pengen nyumbang telur gulung. Telur gulung Apa? 400 biji. Itu abangnya nggak gedak nunggu. Kita mesen jam 3.30. Sore. Iya, kita bagi jam 5. Tuh Bang, Telur gulung berapa? 400 butir. 100 butir. Iya, 400 biji. Yang bikin berapa orang? Yang bikin satu orang. Dan saking kekeselannya, abang sama gerobaknya kegulung. Beneran. 400 pesen jam 3.30. Iya, jam 5 udah bagiin. Siram mungkin minyak panas besok. Kan yang mesen bukan saya, gitu. Siapa yang pesen? Ya siapa kek suruh. Ya, Gitu. Insya Allah saya pengennya begitu. Mudah-mudahan aja. Terus apa, Jangan dong. terus apa lagi Bang? Ini dari Bang Saon Sani katanya, Bang Apit beli kikil yang enak di mana? Kikil yang enak. Di Maira. Di Maira tuh, di Karpus. Di mana tuh yang dekat belakang, ya itulah pokoknya tempat perbelanjaan. Ya di belakang situ namanya ntar ada jalan masuk. Wonderful. Wonderful masuk ke dalam tak sebelah mana. Carrefour, Wonderful apaan sih lu? Nah terus Carrefour. dari Condet Official. Condet official apa tuh? Kata Bang, dia. kebiasaannya di bulan Ramadan ngapain aja kalau nungguin beduk? Nah, kita kebiasaannya kita di bulan suci Ramadan ini di Sanggaran Lombok Silaturahmi, kita ini bersolawatan, kita sholat maghrib, kita sholat isya, kita taraweh, habis itu kita pengajian. Tanya dia. Pelan-pelan, pelan-pelan dong. Kalau nungguin beduk, Hah? Pertama kita Apa aja bang? tahlil. Tahlil. Kita yasin dulu. Yasin. Enggak begitu dong. Kita sholawatan. Iya maksudnya sholawatan. Salah ngomong. Kita sholawatan, kita sambil ngopi-ngopi baik, terus kita sambil ngete-ngete, sambil ngerokok bang, sambil nyicipin. Kan yang puasa, namanya. Bang. Kan puasa. Iya, ini berbuka dia ngomongnya ya. Kan. Sebelum beduk deh kita ngapain Kirain aja. tadi gue dengernya sebelum sebelum bulan puasa ngapain aja selama nungguin maghrib gitu. Itu kita sebelum beduk tuh biasanya kita bersolawat tuh yang bisa dibaca tuh apa sih namanya, kayak gimana? Ya kita sholawatan, Iya, sholawatan, kita baca-baca surat-surat pendek. Enggak inian bang, kagak jalan-jalan mah pakai motor. Enggak bang. Nggak ada bang. Sekarang kalau jalan-jalan di Condet nih, kita baru keluarga udah macet. Baru keluarga begini nih. Rumah abang di pinggir jalan ya? Hah? Rumah abang di pinggir jalan. Tengah jalan. Nah, itu kita keluar macet gitu. Gitu, puas. Ini kita keluar macet. Pokoknya di Condet udah kayak tol. Di Condet nih, ya, pengen tahu nih di Condet udah kayak tol. Kita keluarga udah macet. Di situ ada mobil, ada motor, terus ada Bis, truk, ada kereta, bis. Pesawat. Enggak dong. Nggak ada ya? Enggak dong. Nggak ada. Enggak dong, ada tentara langit. Tara. Terus nih ada juga nih dari Bang Sandi Heri. Dah mulai ya? Puasa nggak tuh ya? Udah, A. Udah mulai lah. Kapan puasa. kita A ngabuburit, A? Ke puncak? Ya, kapan A? Kita A jalan-jalan ke Kota Baru. Ada lagi nih dari Bang Reino Rendiaka. Wow, this is Rens now, Bang Rens. Bang Rafli mau tanya dong. Pando. Boleh gak? Boleh dong. Masa gitu aja nggak boleh, pelit amat. Ntar lu, ini pertanyaannya mana? Bang Reno, Bang Reno. Bang Reno matanya udah pernah kelilipan monitor belum? Ini kan baru mau nanya nih. Nanya. Iya, terus boleh apa kagak? Kalau kagak boleh pelit amat. Boleh dong. Kan belum nanya. Masa gitu aja nggak boleh, pelit amat. Kan Apaan belum nanya. pertanyaannya, Ini goblok? batu cincin dua milih yang mana gitu. Terus mau diketrik apa kagak gitu ya kan? Bang Reno. Matanya udah kelilipan sama monitor belum gitu ya kan? Jambak kepalanya lama-lama. Nggak begitu ya Bang Reno. Tanya dulu konsepnya apa, nanti kita jawab. Bukan begitu pertanyaannya dan bukan jawab sendiri namanya ya. Dasar orang lagi Cipayung. Gitu. Nih, Apa tuh? bacain. Siapa tuh? Bang Saiful Bakri. Saiful Bakri. Buat Dede Saun kalau beli kikil yang enak di Jatinegara tuh, di mertuanya Bang Ajis. Bang, ini nih Bang nih. Bang Saiful Jamil, Saiful Bang Bakri. Saiful Bakri, Bang Saiful, gini Bang. Kita kalau beli nih dekat-dekat aja udah ager banget Bang, keluarnya Bang. Jalan dikit berhenti, jalan dikit berhenti. Kita beli takjil di Jatinegara nih. Berangkat jam segini pulang jam 8 malam Bang. Sampai rumah itu udah berbuka, orang udah pada sholat taraweh. Kagak boleh. Kejauhan. Jauh-jauhan yang dekat-dekat aja Bang. Kejauhan jadi tuh di sini Cari ada nih. cari di Condet banyak Di Bang Condet pokoknya Bang. banyak, Di setiap Condet. titik tertentu itu tukang dagang semua. Saking banyaknya tukang dagang kagak ada yang beli. Iya. Pasti ada yang beli bang, rezeki Oh, orang. masih ada ya. Masih ada yang beli. Kalau mau Ingetin beli. dulu orang yang suruh ngapain yang di rumah. Yang di rumah jangan lupa ditonton live streaming kita dan di like, di komen, Lu kasih tau apa ngancem sih bang? Dipencet loncengnya sampai Benyek. Jangan lupa, oke? Bukan begitu, bukan begitu. Begini, begitu. Iya. Jangan lupa. Bukan, beda. Beda. Oh iya Bang, gua pengen nanya nih Bang sama lu lagi Bang. Lu pernah gak Bang? Lu beli takjil nih, ya Iya. kan? Terus lu ngutang dulu. Aduh, dong. Lu pernah gak? Jadi di setiap tempat takjil yang gua beli itu kebanyakan itu ada tulisan Apa tuh tulisannya? dilarang ngutang. Nggak ada, emang warung. Eh, Takjil, takjil beda. Takjil. Kecuali warung Madura, Oh, warung warung Kuningan, Madura. warung baru, warung lama. Itu ada tulisannya. Itu ada ya? Nggak ada Jarang ya? takjil. Jadi tuh nggak pernah sih Bang. Paling duit ketinggalan nahan KTP dulu, kita pulang ambil duit baru. Itu lu bukannya beli takjil, lu lagi di polsek namanya gitu. Oh, salah ya? Itu lu ngambil STNK. Beda. Beda, beda. Beda ini takjil nih, ini takjil. Ini takjitak mau. Tidak, bukan beda kita. Iya, makanya ini kan takjil sama takjitak mau. Iya. Yang menang milih ayo. Eh Bang, Ya seh lah. lu pernah nggak? Gua mau nanya nih. Apa? Apa sing iki? Sing akeh. Jawab apa sih? Ini bahasa apa sih? sih? Nih, lu pernah nggak sih beli takjil? Cuma takjilnya itu gorengannya keras. Sampai lu banting-banting bunyi jegir jegir. Busak, busak, seruk, seruk, seruk. Ya pasti enggak gitu. Oh, salah ya? Pasti ada, Bang. Hmm. Ada, Bang. Gorengan yang kita gigit ngelawan juga ada, Bang. Ada. Ada gorengan di bakwan nih, kita gigit ngelawan. Emang apa itu? Modelnya Gorengan? sendal jepit. Modelnya ada kayak sendal Keras jepit. dong. Hah? Keras alot. Bukannya kayak sendal jepit gimana sih? Tarik, tak kayak gitu. Karet. Ngelak, enak begitu begitu. Melawan. Aduh, gimana itu? Ada pokoknya di sono. Ada sebagian, ada yang enak banget, Bang. Ada nih kita sekali nemuin enak nih, tipis banget udah kayak lidah buaya tuh. Iya, gue tebel dong. Nggak, lidah buaya lagi disisir, tipis banget bener. Ide buaya tanaman bukan. Nih, gimana sih? Tahu lidah buaya kan tebel. Tapi disisir. Iya disisir, Tipis. Tipis banget. Oh. Tempe mendoan sampai kalah, bang. Bakwan Tipis ya? itu tapi Tapi enak. kaca. Hah? Nggak sekeripik kaca juga dong. Ya 11 12 lagi 11 12 ya, gitu. Enak banget, bang, itu, bang, udah tipis, garing, renyah, enak banget, bang. Jadi yang dapat hadiah siapa, Bang? Yang dapat belum. Kalau yang mau dapat hadiah, tanya lagi, komen lagi yang banyak, besok kita jawab. Oke, besok kita jawab. Besok sekalian bagi-bagi hadiah, sekalian kita pilih yang bagi hadiah itu siapa aja, Kuan. Oke? Jangan lupa ditanya-tanya nih. Bang, tapi gue pengen nanya nih, bang, lu pernah nggak, bang, beli takjil nih, beli gorengan nih, Iya. terus sambalnya tuh encer banget, bang? Oh, pernah. Itu saya beli. Nah, jadi dia, aneh beli itu gorengan. Iya. Terus dia yang sambel, aneh bilang, "Pak, itu sayur asem." "Bukan, ini sambel." Bukan dong. "Oh, sambel." Ya udah, gimana kan? Ya aja gitu ya beli kan. Nah, ya. jadi gue pernah nih, bang, beli, bang. Jadi ada cerita nih. Gue pernah beli apa namanya gorengan nih. Gue beli gorengan nih, itu bakwannya, tahunya, tempenya enak nih. Tapi pas gue cocol pakai sambel, itu buyar. Apaan itu? Bawang larinya kemana rasanya, tempe larinya kemana, sambalnya larinya kemana, tahu kemana, kagak nyatu, bang. Itu gorengan. Oh iya, gorengan. Masa ya timnas? Nggak beda lah. Iya gorengan, bukan timnas. Ah, gua selopet nih. Lagian, oh lari. Iya kagak nyatu, bang, rasanya, Oh, Bang. rasanya. Rasanya tuh kagak nyatu. Biasanya kan Banyak. kalau kita beli nih sambal sama bawang kita cocol enak, kayak sambal goreng, kayak sambal terasi kan enak gitu. Ini sambal kacang kita pas cocolin dari bawang enak nih sampai buyar gitu. Mau tawuran. Pemain timnas. Iya gorengan, Oh, bang. gorengan. Rasanya itu yang buyar kagak jadi ya hambar, nggak ada rasa. Tawar ya. Iya, jadi ini buat semuanya yang ada di live ini, mau ibu-ibu, empok-empok, abang-abang, cangcingnya babe, oke, yang lagi berjualan gorengan, semoga jualannya laku, Amin. Semoga bikinannya enak, Amin. Sedap dan banyak pecintanya. Dari bakwannya, tahunya, tempenya, sambalnya, Lontongnya. Lontongnya. Sekarang yang diincar sambalnya. Orang kalau gorengan ikut sambel udah enak. Pasti enak. Gitu. Beneran. Gorengan yang nggak digoreng juga pakai sambal enak. Nggak bisa, Oh, nggak direbus. bisa ya, direbus. Direbus. Ya. Beda. Beda. Jadi kayak apa makanannya nih? Misalnya makanannya kurang sedep nih, terus kita campurin sambal. Nah, itu membantu juga rasanya. Jadi Bang, enak. kita lanjut nih, bang, ada yang nanya-nanya. Oke, kita baca dulu ya. Kita bacain dulu ya. Ah, ya. Nah, iya gitu. Belum, belum. Belum ya, kita bacain dulu. Condet official, Bang, cerita dong asal mulanya terbentuknya Sanggar Renong Fox Silaturahmi. Ah, nungguin ya. Jadi yang kayaknya yang di sebelumnya udah ada kan ya? Nungguin ya. Udah, sabar, sabar. Ya, baca lagi, Bang, baca lagi, Bang. Kan Ntar itu gua. bukan udah ya? Coba Abang lihat-lihat dulu, Bang, di live streaming yang lain-lainnya. Lain-lain di channel Sanggar Kayaknya Renong ada Fox. deh. Ada itu, Bang. Itu yang kemarin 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 Ada kemarin motivasi. kemarin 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 banyak, Bang. Coba Abang cari, Bang. Nah, nih. Ada yang Gimana ceritanya? Nanya nih. Namanya HP baru. Ya, kalau HP lama dirusak. Bang Rapli, Oi. Enaknya buka makan dulu apa ngopi dulu? Nah, kalau saya nih, kalau saya nggak ngopi, makanya saya ngerokok sama air putih. Gitu, Bang. Berarti kagak ada kan? Kagak ada nominasinya makan apa ngopi ya. Nggak boleh gitu. Oh iya, nggak boleh ya. Salah. Saya nggak ngopi, Bang. Saya minum air putih sama rokok. Udah gitu Nah, aja. nih lagi. Apa tuh? Pertanyaan dari Bang Rainer Rendiaka. Apa tuh? Jalan-jalan bukan ke pertanyaan. motor Marapli bos. Motornya izin bos pulang kampung. Apa sih? Baca yang bener. Yang intonasinya dibaca. Jalan-jalan ke motor Rapli bos. Motornya izin bos pulang kampung. Oh, maksudnya gini, jalan-jalan pakai motor Rapli bos, tanda tanya. Ah. Motornya izin pulang kampung bos. Oh, terus Udah. Motornya izin pulang kampung. Terus abang kapan pulangnya? Gitu, Bang. Enggak. Kita mau. Gua capek. Gua capek ngeladenin lu, Bang Reno. Terus Gua capek. Kata dia gini, Bang. Apa itu? Kata Bang Reno Rendiaka. Nanti kita panggil Bang Ajis juga ya sekalian ya. Jangan marah-marah mulu, Bang. Marah kan temennya setan. Iya kan aku bertemannya sama kamu, Bang Reno. Berarti kamu Berarti kamu apa? Berarti dia apa dong? Saya Otan. Ayo lanjut lagi, Bang, baca-bacain, Bang. Baca Terus. deh kursi ke apa ke tahlil ke. Hey, ini komen Oh iya, komen salah. dari Bang Saiful Bakri. Apa tuh? Bang Rafli, tolong wakili pertanyaan saya dong buat Bang Apit. Coba tanya Bang Apit udah kalah berapa puasa bulan ini. Terima kasih. Kalau kemarin sih yang dia ngobrol sama saya katanya dia 15 15, Bang, biar adil, Bang, gitu. Kalau dia kan puasanya 40 hari. Sembarangan lu. Kenapa sih? Belum kalah sampai sekarang. Oh, belum kalah, Bang. Cuman Alhamdulillah, Bang Ibu. Saya belum kalah. Alhamdulillah gue juga belum kalah. Kemarin gue siang gue minum lupa. Oh, lupa ya. Sama makan mie dua mangkok. Oh, itu bukan nggak sengaja. Ya namanya orang lupa nggak apa-apa. Oh, gitu Kata ya. ustadz tuh namanya kalau lupa nggak apa-apa asal jangan diterusin ya. Namanya udah tinggal dikit lagi sesuap lagi. Ya kata ustadz begitu, kalau kita lupa ya udah berhenti. Kalau ini kan tinggal sesuap ya udah gue lanjutin. Nah gue lupa tinggal sesuap mau gimana lagi, saya mau belajar di rumah. Kenyang dong. Hah? Kenyang. Alhamdulillah tidur nyenyak sampai sore. Makan jam 9. Tuh, Bang Ipul. Enggak ya, Berarti enggak ya. bercanda kita, bercanda. Terus dari HP baru. Ini HP baru siapa yang? HP baru ya. Sekian dari saya, HP lama. Bang Rafli, itu posisi duduk apa tengkurap sih? Mana celentang ini? Ini celentang, ini celentang. Kayak gitu ya. Ini empok abang, apa abang sih? HP baru, namanya nggak punya nama ya. Abang apa empok? Namanya siapa? Abang Bempok. Ya. Terus Lanjut dari lagi. Bang Sandi Eri, ngopi aja jangan jauh-jauh ke puncak, Bang. Gasken A. Kapan A? Mobil Lamborghini Alphard udah dipanasin A tadi pagi A. Taruh mana? Kamar tengah A. Tenang tenang. Kamar muat, muat. Hah? Muat. Kagak, orang belajar gila emang apa sih? Mau yang di mana A? Ya namanya orang keluar dari rumah sakit jiwa ya bebas mau ngomong gimana juga. Ayo apa Terus lagi? ya, Bang, gua mau nanya sama lu nih, Bang. Apaan tuh? Lu pernah nggak sih, kan lu lagi beli es nih kan, misalkan kayak es campur, es buah gitu. Nah, lu beli pas sampai rumah Hah? udah cair esnya, jadinya tuh rasanya nggak manis. Oh, nggak pernah sih, alhamdulillah. Iya bener juga gitu sih. Nggak pernah sih, Bang. Jadi kalau gua beli es buah atau beli es kayak es kelapa atau es es yang lain, itu gua beli jam 7, Bang. 7 apaan? 7 malam. Jam 7 malam. Jadi gua buka jam 6 gitu. Lah, berarti lu berbukanya pakai apaan doang dong? Jam 7 malam? Ya gua berbuka pakai es. Iya. Heeh. Jam 7. Heeh. Lah nggak nyambung. Nyambung lah. Jam 7 lu beli. Heeh. Tapi kan bukanya jam 6. Ya kan yang beli gua, Bang. Nyambung. Gitu. Ya enggak lah, Bang, gua belinya nih, gua beli nih, gua paling bantar beli biar nggak cair itu jam 5.30, 5.30 taruh di kulkas dulu biar nggak cair. Minum jam 11 pagi. Minumnya jam Jam 7, minumnya jam 7. 7 maghrib, 7. Iya 7 malam, nggak boleh 7 pagi. Paling sisa dikit kalau besok itu buat paginya gitu kalau aus gitu. Biar manis ya. Iya. Dan itu kebanyakan alhamdulillah sih namanya esnya nggak cair, tetap beku nih sama esnya, cuman nggak manis gitu. Jadi nambah gitu, Bang. Ya sepertinya jadi nambah di dalamnya jadi nggak manis. Tapi itu sama aja ya. Bagaimana sih, Bang? Sama aja dong. Terus kan, Bang, Iya, udah sama lagi tuh. kan tadi kan beli tahu ya. Heeh. Pernah nggak sih beli tahu yang kayak gitu tulisannya tahu isi, tapi setelah lu beli sampai rumah lu makan tuh kopong nggak isinya. Kalau itu Mungkin lupa kali. ya namanya orang puasa ya kita positif aja gitu, Bang. Karena mungkin dia puasanya 40 hari gitu. Jadi dia jualan tahu isi, isinya kagak dimasukin gitu. Terus isinya kemana nih? Hah? Isinya kemana nih? Buat besok gitu. Jadi taruh kulkas sama dia, dia mungkin lupa nggak apa-apa gitu. Tapi kita sabar, kita besok beli lagi ini sekali beli nggak ada, dua kali beli nggak ada, nah tiga kalinya beli abangnya kita masukin ke dalam tahu gitu. Namanya kita sabar, emang apa sih? Jadi tahu isi abang ya. Iya. Tahu isi Gitu. Bang, tapi lu pernah gak, Bang? Gua pengen nanya nih, Ya, Bang. lu beli takjil, terus pelayannya budek. Lu pernah gak? Bukan budek. Dia tuh saking ramenya, dia sibuk melayani yang lain. Oh. Ya dia bukan yang budek. Enggak, lu pernah gak? Sumbing pernah. Jangan dong. Lagian bukannya budak. Jadi kita beli nih, saking ramenya dia nggak denger, bukan budak ya. Gak boleh gitu ya. Boleh gitu. Bukan budak. Eh bang, kita lanjut ke pertanyaan. Iya. Pertanyaan siapa? Pemirsa. Nih dari HP baru katanya ini dia aneh bapaknya Ajis. Oh, Bang Haidir. Bang Haidir Petok. Yang rumahnya di Batu Sari. Itu bir peletok. Oh, itu bir peletok. Bir peletok bukan Bang Haidir peletok. Emang bapaknya Ajis dibanding meledak. Beda. Gimana sih? Itu, Bang. Jangan, itu bir peletok bukannya Bang Haidir peletok, parah banget. Bang Ajis bukannya Bang Haidir. Ajis pun. Kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya dari Bang Saiful Bakri. Ya gua Jamil ayo apa? Bang Apip, tolong wakilin pertanyaan saya buat Bang Rapli. Bang Rapli kalau ngabuburit suka nyari yang lagi bagi-bagi takjil nggak sih? Saya nyari jenglot, Bang. Pas dong. Tajir bang, nggak bisa dimakan. Oh itu mungkin kalau lagi ada mungkin disamperin kan. Nyari-nyari apa takjil yang apa? Takjil-takjil yang lagi gratis gitu yang lagi bagi-bagi di jalan. Oh, kalau takjil yang Ya masih dibagiin sama Forkabi biasanya, Forkabi Sanggar Lepok bang biasanya bagiin bang. Kalau buat takjil-takjil gratis ya keperluan kebetulan untuk di tanggal-tanggal ini, di pertengahan-pertengahan bulan puasa ini belum ada bang. Kemungkinan nanti 2 hari Sebelum menjelang hak lebaran atau satu hari menjelang hak lebaran baru banyak yang bagi-bagi gitu karena udah nggak ya, gitu bang. Jadi ya belum sih, belum pernah nemuin sih, alhamdulillah beli terus gitu gitu. Iya, ayo lanjut. Terus nih bang, pertanyaannya dari Yong Yoi Awet di Hati. Ya. Yang pertama kepada tim Sanggar Lenong Paok, gimana sih cara menjaga kesolidan dan kekompakan kalian? Wow, mulut kamu. Reno, sini Reno. Mulut kamu berbahaya, racun, curut. Mulut kamu curut, racun Bang Reno. Ya kita sebagai tim dan keluarga besar Sanggar Renong Paok Silaturahmi supaya menjaga kekompakan dan ke apa tadi katanya, kearifan yang lokal. Eh bukan, bukan kearifan yang lokal. Kesolidan dan kekompakan ya. Kekompakan ya itu kita saling mensupport satu sama lain. Iya, kita saling mensupport satu sama lain. Terus kita saling mengangkat, kita saling membackup dan segala macamnya gitu bang. Undercover ya. Apa tuh? Underground, undercover, Yang gini-gini mau ditunjuk gini tuh. Rice cooker, ya gitu. Eh, Salah ya. Eh, apalagi bang, ada yang mau ditanyain nggak? terus saya mau nanya lagi nih bang. Apaan? Tanya lagi apaan? Tempat takjil yang sering lu beli biasanya di mana tuh bang? Tempat takjil yang sering dibeli sih ya yang selama Yang enak yang selama ini kalau misalkan di Condet apa yang di luar Condet nih bang? Di Condet. Kalau di Condet itu kebanyakan nih ya di Batu Ampar 3 ya, di Batu Ampar 3, terusnya di Balai Kambang, terusnya di Batu Ampar 1. Udah, itu takjil yang paling Pokoknya enak. Paling top ya. Kalau buat namanya, buat tempat-tempatnya itu saya mungkin nggak bisa ngasih tahu. Oh, cari aja dah yang enak di mana dah. Pokoknya itu tadi saya tempatnya udah ngasih tahu ya. Iya. Tempat posisi tempatnya saya nggak ngasih tahu. Pokoknya tempatnya itu di Batu Ampar 1, Batu Ampar 3 sama Balai Kambang itu paling enak. Nah, terus lu kalau ngabuburit biasanya kemana? Bang, hadiahnya bagi bang. Hah? Hadiahnya bagi bang. Hadiahnya? Oh iya. Kita nanti bawa ngasihin hadiah. Pokoknya banyakin komen, banyakin pertanyaan yang menarik. Besok kita jawab sekalian kita pilih. Ya, oke. Oke. Nanti hadiahnya itu ditanggung sama pemenangnya. Misalnya yang dari luar Jakarta, yang dari luar Condet, apa yang dari dalam Condet ya. Kalau yang dekat kita bisa mampir atau kita anterin, atau yang di luar Kirim. Nanti kita kirim lewat JNE atau JNT. Ini tanggung. Biayanya ini ditanggung oleh pemenang. Oke. Oh ya bang, ngomong-ngomong jam berapa bang ini bang? Jam 17.46. Jam 17.46. Iya. 17.46. Nih bang, ada yang nanya lagi nih. 10 menit lagi guys. 10 menit lagi. 10 menit lagi. 10 menit Dari lagi. HP baru. HP baru apa tuh? Katanya Bang Rafli gimana cara nurunin harga minyak? Kalau itu saya gak ikut campur. Iya. Saya nggak bisa ikut campur dan kita hanya warga gitu, Itu nggak biasa, bisa. masyarakat Kalau biasa. emang mau ini kita di plastik clip jualnya 2 ribuan, gitu, di Minyak. ecer. Hah? Minyak. Minyak kayu putih. Diecer. Terus nih, pertanyaan dari Bang Yong Yoi, awet di hati. Iya, enggak ya Bang. Alhamdulillah akan menjadi panutan buat keluarga besar dan masyarakat. Amin. Terima kasih semuanya. Jangan lupa nih ya, yang di rumah, insya Allah kita live streaming bakal sampai akhir puasa. Sampai akhir bulan puasa ini nih, Malam takbiran. Takbiran kita terakhir. Kita Live pokoknya live terus. Tungguin aja, stay tune di channel Sanggar Renong Pok Silaturahmi. Jangan lupa nih yang di rumah nih, di like, di komen, di subscribe, di pencet loncengnya sampai Pengen. Cakep. Terus pertanyaan nih Bang, satu. Apaan tuh? Dari Bang Yong Yoi, awet di hati lagi. Apa tuh, Bang Yong? Iyalah, buat gua lah bos hadiahnya. Siapa tuh? Kamu mau hadiah? Maksa ya. Eh, maksa. Mau ya? Hah, mau ya? Nggak bisa dong. Mau kesini lah. Ayo bagi yang mau hadiah. Jelasin caranya gimana, Bang? Yang pengen tahu, yang pengen dapat hadiah, atau yang pengen dapat giveaway, atau yang pengen dapat gift sabun. Salah, sabun gift maksudnya. Ayo kasih tahu, Bang. Buat yang mau dapatkan giveaway dari live streaming kita, Ya, cakep. yaitu caranya gampang. Cakep. Taruh pertanyaan yang menarik Di kolom di komentar kolom komentar kita. Atau DM ke Atau Instagram. DM ke Instagram. Atau nanti kita bakal bikin Q&A di Instagram. Oke. Terus apa lagi? Dan juga yang di rumah jangan lupa ditonton, di like, Belum, belum, di belum. Di subscribe dan dipencet apa gimana sih lupa ya? Jangan lupa di like, di komen, subscribe, pencet loncengnya sampai Benyek. Oke. Ada yang nanya lagi, Bang? Ayo, kita waktunya Nih. 10, kurang lebih 10 menit lagi. Ada nanya lagi nih dari Bang Saiful Bakri. Oh iya, jangan terlupakan. Adakah niatan Sanggar Renong Pak Silaturahmi mengadakan bukber bersama fans atau penggemar? Insya Allah kita bakal ngadain. Insya Allah kita bakal ngadain. Ya entah setelah berbagi takjil atau sesudah berbagi takjil gitu. Iya gitu maksudnya, ngerti gak? Ngerti gak? Enggak. Enggak, jadi sebelum kita Berbagi takjil. Sebelum berbagi takjil, maksudnya sebelum acara bagi-bagi takjil sama kita pas pembagian takjil, setelah pembagian takjil kita bukber sama fans-fans, sama sahabat-sahabat sanggar gitu. Terus nih Bang, Insya Allah ya, doain aja. Nanti kita kabarin lagi di Instagramnya kok. Oke, stay tune aja di Instagram. Ada juga nih Muhammad Miftahur Rahman. Mau Bang, mau mau apaan? Muhammad Miftahur Rahman. Miftahur Rahman, mau apa kamu? Mau apa, Bang? Oh, maksudnya mau hadiah. Oh, mau hadiah. Siapin, Bang, komen yang cakep, yang menarik, yang bikin orang penasaran. Besok kita jawab. Oke? Oke Bang. Terus, nih di sini juga ada Bang Reno lagi nih. Apaan tuh, Bang Reno? Katanya keren dah, cakep mukanya Bang Apit doang kurang. Nggak begitu dong. Ini kan satu frame. Ini kita satu frame nih berdua. Masa muka saya doang yang cerah, dia nggak jelek banget, emang kayak begini modelnya kita. Lu sama aja. Gimana? Kan gua ngangkat lu. Namanya mengangkat gitu. Di sini juga nih ada dari Bang Muhammad Miftahur Rahman. Iya, apa Bang Miftahur Rahman? Rasanya gua mah doain aja Bang biar cepet-cepet masuk TV. Amin. Amin. Terima kasih Bang Miftahur Rahman. Siap. Terima kasih banyak. Semoga berkah Bang Miftahur Rahman. Oke, Makasih, terima Bang. kasih. Terus dari Terima kasih Condet supportnya apa tuh? Official. Conet official apa tuh? Ani pamit dulu Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Bang Conet official yang udah mampir di channel YouTube ya. Ya, kita 4 menit lagi, kita 4 menit lagi Azan. Besok jangan lupa. Menuju azan. Jangan ya? lupa kita live streaming besok lanjutin lagi. Hari apa? 01. Hari Sabtu ya? 01. Ya, malam Sabtu kita bakal Malam lagi. Sabtu. Hari Sabtu. Hari Sabtu, iya. Berapa kali Sabtu sehari sih? malam Minggu. Ondel-ondel 01. Sabtu Baru malam sekali ya? Minggu. Baru sekali berarti ada, Bang? Sabtu malam Minggu. Hari Sabtu ya? Sabtu malam Minggu, guys. Oke, kita lanjut lagi Bang Sabtu Sabtu malam malam Senin. Minggu. Kita bakal Enggak ada dong, live jauh lagi banget, Mang. pada hari Sabtu malam Minggu. Nah, Sabtu malam Minggu. Tetap stay tune di channel YouTube kita Sanggar Denok Pao. Pokoknya yang mau ngirim-ngirim pertanyaan atau yang mau dapat giveaway itu kirim aja lewat DM IG atau apa namanya tuh, lewat komentar di sini. 4 menit lagi, mumpung masih ada waktu 4 menit lagi, kita nanti kita Acak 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 acak, nanti kita bakal kirim gift Benar banget. Buat kalian. Yang Oke? menarik nih. Yang menarik, Terus, pokoknya yang seru, yang ada lagi konyol. Nih, dari Bang Saul Sani, alhamdulillah dapat hadiah, siap kirim alamat. Belum, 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 belum dipilih. Belum dia salam. Terus belum. dari Bang Abdul Aziz. Apa tuh? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Bang Ajis, ending Bang mana aja, Bang Ajis, telat, Bang Ajis. Terus dari Bang Muhammad Miftahur Rahman, salamin ke bos ente, si Rais Sopet. Oh, Bang Amip, ini Bang Amip, kirain siapa? Ada di HP. Bang Amip yang punya pondok gede, iya. Yang punya petasan, iya. Terus Yang punya mah, yang rumahnya di belakang masjid, gitu. Iya. Ini Yang orang yang suka mojok udah kayak botol marjan, gitu. Iya. Terus dari Bang Reno, buka pi keburu sahur lagi. Nah, Belum, ini, belum. Belum, Bang Reno, belum. Ini kita dikit lagi menjelang azan. Terus kalau buka batal, percuma saya puasa dari kemarin pagi sampai sekarang malam gitu. Puasa? Enggak. Percuma, Bang Reno. Terus ini dari Hasim Muhammad. Wow. Waalaikumsalam, Hasim. Apa kabar? Hai. Assalamualaikum katanya. Waalaikumsalam. Say hi. Terus Wah. kata dia, abang sampai jam berapa? Siapa tuh? Bang Hasim. Siapanya? Kita sampai jam berapa katanya nih? Kita sampai besok subuh kita live. 4 menit lagi. Kita 4 menit lagi, Bang. Ini tadi. Terus dari Bang Abdul Aziz. Siapa tuh? Puasa sekarang cepet ya, tahu-tahu asar aja. Aduh, Bang Aziz pertanyaannya. Ini orang yang agak kenal maghrib. Orang yang agak kenal maghrib begini modelnya dia tuh, Bang Ajis. Orangnya yang jarang ketemu juhur. Juhur. Jarang ketemu juhur. Sering makan kerotok disambelin, begini modelnya. Dia rumahnya aja dia nyemur sop genteng. Kalau tahu begitu modelnya kagak ngerti maghrib. Genteng dia jemur. Oh, bisa. Sama ini sama tumis kangkung. Oh nih kata Bang Reno ini Campur apa? paku. Wow, Hasim lope-lope. Wow, Sosmed. Sosmed, banget sih. Alay banget gue, geli, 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 Terus dari geli. Bang Muhammad Ica Rahman, buka dah Bang, buka. Buka apaan, Bang? Buka apa nih? Buka apaan, Bang Amip? Jangan buka-buka aja. Eh, belum maghrib kita. Kita buka puasa dulu. Habis buka puasa kita sholat maghrib, sholat tarawih, isya, habis sholat isya tarawih, baru udah buka-bukaan terserah. Yang penting jangan lupa mana. Gitu. Gatal, gatal. Ya udah, buat semuanya terima kasih banyak ya. Besok kita lanjut lagi, pokoknya yang pengen dapat giveaway langsung aja kirim pertanyaan-pertanyaan di IG ya. Sekian, salam dari kami. Saya Muhammad Abri Saya Araf Rahman. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa. Amin.